Non ke bang jisuri hini raing koi rak thomani kan ar koya chiklo ni phai hini pen ke thomarni National Labour Conference kam 5th Karbi Anglong Labour Union Foundation de Katalon Pontiaphan Karbi Anglong Labour Union atum kachisik pon Kedam dang suri hini rak resur ke baning kan sai chong dada bang phu bang phiatum ni sipet pen ke claim kedam japhan Karbi Anglong Labour Union asong mahang pathek ponlo labang so song pen ningkan phong bong penang an sai deng ponsi sai chong dada bang phu bang phiatum war sai ke mi sitame kelong dolo Lason si non kibang jianing kan ar koya chiklo ni phai hiniar ni Karbi Anglong Labour Union asong mahang ke thek lapen ni phai ke thomarni National Labour Conference di phurong supi ru semson sing ingti Amir Birialong Katalon Pontiaphan chisik chidang pon bom tanglo mi ining karong kachipidun pen chenglok foundation de January 2nd 2023 Katalon dunji la pen chenglok 3rd January 2023 Arni National Labour Conference padoponik jipu lasoke padopon jiapu taksi nilitum Dakar Bianglong live ake hai sar medama tumhan chuning rilo nilitum abirda pache thak ponik tha bima nilitum dak di phualong lebar madangte ke claim che peduk arata tumhan kang thur poning kan pliso selo nilitum struggle madangte kam jam hai che song pon lo che peduk pon lo lasi penengan pen ke nilitum lo long dun lo International Labour Organization a constitution la pente a concept principle nilitum clear pakalo aprang Germany long si headquarter dolo si tame non Switzerland along si International Labour Organization a headquarter one lo News report Karbi Anglong live